Shalom man banta kerina, salam sehat man banta kerina. Kami ngerana i bas video enda selaku tenaga detaser i tengah-tengah GBKP Runggun Sayum Klasis Sibolangit, ngatakensa bujur man bandu kerina kekelengen kami sada tim PI Jakarta Pusat si enggo membiayai kami tenaga detaser i tengah-tengah GBKP Runggun Sayum enda. Dibata si masu-masu kam, tambah kinitekenta, tambah ka kalak si erkiniteken perbahan-perbahanen kita. Jenari tetap kami ertoto gelah tetap kam sehat, gelah banci seh ku japa pe kekelengen Dibata banci sisehken. Alu mehamat ka pe i jenda kami nehken kerna sedikit gambaren-gambaren pelayanen janah pe situasi GBKP Runggun Sayum, ntah pe kerna perpulungen i tengah-tengah GBKP Runggun Sayum enda. Si perlebe ikataken kami i jenda, maka kurang lebih setahun, lebih dari setahun kami sudah berada di tempat ini, ibiayai tim PI Jakarta Pusat, dibimbing tim PI Jakarta Pusat, guna tetap mengembangkan pelayanan yang ada di tengah-tengah gereja enda. Seh maka melala hal si puji Tuhan banci lakoken arah kerina kegiatan-kegiatan rohani yang bisa dinampakkan mungkin melalui kegiatan-kegiatan yang masih jarang dilakukan di sini, ntah pe si usur ilakoken tapi mungkin mandek i bas piga-piga waktu bage. Jadi, bas tahun kami i jenda, mungkin sedikit kami berbicara i jenda, maka puji Tuhan igejapken kami kinirsadan i tengah-tengah jemaat GBKP Runggun Sayum, banci idatken kami, janah iidah kami i je kekelengen Tuhan. I ja, i bas kegiatan-kegiatan si secara rutin yang pernah mandek kami bisa lakukan i bas tahun enda. Sitotoken untuk waktu-waktu ke depan, i bas waktu-waktu ke depan kita banci erpengharapen man perpulungenta, gelah tetap ilakoken, janah pe kai si enggo ilakoken tetap berjalan dengan baik dan terbaik mulihi bage. Jadi i jenda setahun si lewat idapeti kami pelayanan i jenda enggo cukup mejile, kebaktian Minggu enggo lit, PJJ enggo lit, janah pe i bas PA, PA Moria enggo lit. Bage pe kerna serayan Tuhan i jenda pe mehuli kerina. Tapi mungkin i bas si mehuli enda banci ka kita membuat semakin mehuli ka. Khusus arah kegiatan-kegiatan rutin yang sudah biasa kita lakukan di GBKP, mungkin ini bisa dibangkitkan mulihi. Dan puji Tuhan, i bas setahun enda kami bisa melakukan kegiatan-kegiatan rutin yang bisa ditambah dan bisa dilakukan i bas sada tahun enda. Jadi, i bas kebaktian Minggu, puji Tuhan, banci erdalan alu mehuli, sebab i jenda terkhusus berbicara tentang COVID, memang sempat selama 3 bulan lebih kita tutup i bas gereja, tapi puji Tuhan, i bas laporan tim PI Jakarta Pusat si ibereken kami man bandu pe, ras pe man klasis, man runggun pe, i jenda ituriken kami, maka min gia la lit kebaktian Minggu, i jenda tetap ilakoken, tapi secara keluarga, secara rumah per rumah, kertas ibadah tetap iberikan kepada jemaat. Janah pe berbicara tentang kebaktian PJJ, i bas situasi COVID, i bas piga-piga bulan si lewat, hampir 4 bulan tidak dilakukan kebaktian PJJ, tapi puji Tuhan, i bas 4 bulan ke depan, Kita sudah melakukan PJJ, amin gia la bagi si gelgel harus per sektor enda, enggo ka harus per kelompok. Gelahna bagi katata i bas situasi genduari tetap kita menjaga protokoler kesehatan. Gelah arah si enda pe kesehatenta secara jasmani semakin bertambah, janah pe kesehatan secara rohani kita pe banci menikmati mulihi, la erbahansa corona kita tutup i bas erkiniteken. Jadi, untuk PJJ empat kelompok enggo ilakoken sasa genduari, bage pe PA, PA si ndube mungkin sudah dilaksanakan piga-piga kategorial, tapi dapeti kami i bas paksa si ndai hanya PA Moria yang memang sudah terlaksana. Tapi puji Tuhan, i bas waktu si mehuli ibereken Dibata, janah pe i bas pemeteh si ibereken Dibata, bage pe penggejapen si ibereken Dibata man banta, Runggun Sayum sudah melakukan PA Mamre, puji Tuhan sudah berjalan sampai sekarang. PA Permata pe enggo ilakoken, puji Tuhan enggo berjalan sampai sekarang. PA KKR enggo berjalan, tapi i bas COVID sudah melanda, sebab ikataken i jenda anak-anak kecil bisa rentan terkena virus. I jenda kami akan mengundur ning kami sange, hanya kebaktian Minggu yang kami lakukan, sebab kebaktian Minggu juga berbeda dengan jamnya dengan kebaktian dewasa. Janah tetap pakai protokol kesehatan. Bage pe PA Mamre, Moria, PA Permata, PA Saitun masih dalam proses ilakoken, tetap terlaksana. Jadi, bagenda me kira-kira gambaran pelayanan si lit i tengah-tengah runggunta. Janah i bas paksa enda pe serayanta pe kerina sudah mulai membuat pembaharuan yang biasa belum rutin melakukan sidang runggun. Puji Tuhan, i bas piga-piga bulan enda sidang runggun, rapat koordinasi sudah bisa dilakukan dengan baik, dan bulan Siwah enda ndai enggo kami musyawarah anggota warga sidi. Jadi, i bas si enda pe tetap masih banyak yang diperbaharui i bas si enda, janah pe mungkin perencanaan-perencanaan untuk tahun depan ini sudah jadi perencanaan i bas piga-piga bulan setelah musyawarah, gelahna banci semakin meningkat pelayanan i tengah-tengah GBKP Runggun Sayum. Enda mungkin gambaran-gambaran pelayanan si banci ituriken kami si enggo lit i bas runggunta enda. Janah pe sada nari kerna sermon pe akan dilakukan i tengah-tengah runggun GBKP Sayum, sebab i bas piga waktu yang belum datang, i bas piga bulan si lewat, langa banci ilakoken, sebab mungkin situasi serayan janah pe i bas si enda langa lit si memotivasi, tapi puji Tuhan, i bas si enda sudah akan dirancang. Ras-ras kita ertoto gelah kai si irancang e tuhu-tuhu banci ibahan guna menambah kiniteken, guna menambah pembaharuan gereja. Janah pe kekelengen i Tuhan, i bas paksa enda pe kami nuriken kerna situasi perpulungen si lit i bas runggunta, ntah pe si lit i bas Desa Sayung. Jadi, piga-piga perpulungenta lit i bas perpulungenta bermata pencaharian petani dan mayoritas petani. Dan adi pegawai negeri hanya piga-piga, hanya berkisar 3%, tapi mayoritas adalah sebagai petani. Dan si lit i bas Desa Kutata enda, sinuan-sinuanna si mayoritas adalah, yang banyak menanam adalah bagi jambu, buah-buahan. Jambu, bage pe sawit, enda me tanam-tanaman si usur isuan perpulungenta. Tanaman muda ada, tanaman tua juga ada. Ras pe piga-piga si lit nuan jaung, lit nuan page, lit si nuan cina, tapi e labo melala, tapi e si memiliki jumana agak ke dalam, la deher pasar, begilah. Jadi, em kira-kira mata pencaharian mayoritas perpulungenta. Jadi, i bas paksa enda pe, bagem kira-kira ngenca banci isehken kami man banta kerina, tapi i bas paksa enda tetap kita ertoto man Tuhan, gelah i bas kai pe pendahin perpulungenta, banci dia semangat luar biasa memuji nama Tuhan i bas genduari. Bujur. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, sendah si pergenti me Minggu Reformasi Gereja, si ngingetken kita kerna perdalinen sejarah gereja si patut lembaga Tuhan arah pendalin bapa-bapa gerejanta, gelah kiniteken perpulungen reh dewasana. Arah kebaktin enda, kita pe ipersingeti gelah tetap nggit ipake Dibata guna maba pembarun si mbangun kiniteken si reh dewasana i bas gerejanta. Mari dage kita sikap ukurta ngadap man Dibata si mada gereja. Asa bancina, mari ras kita kerina perpulungen Kristus, sipuji Tuhan Pendeta i bas pemusta. Shalom, mejuah-juah man bandu kam kekelengen kami, tim PI Jakarta Pusat. I bas kesempaten enda, kami i bas gelar BPMR Runggun Gereja GBKP Sayung, melala ngataken bujur man bandu, i bas kam enggo nampati kami, i bas nehken tenaga detaser si enggo isehkenndu man kami, Runggun Gereja GBKP Sayung. I bas kesempaten enda, tuhu-tuhu mbelin kal tergejap man kami, BPMR GBKP Runggun Sayung, i bas tenaga detaser si enggo isehkenndu man kami, banci nampati kami i bas pelayanenta i tengah-tengah runggunta, maka selama lit detaser i tengah-tengah Runggun Sayung enda, banci pe nampati kami i bas dahin-dahin pelayanen i tengah-tengah Runggun Sayung enda. I ja sedekah enda, kenca enggo lit tenaga detaser i tengah-tengah Runggun GBKP Sayung, enggo banci i bas dahin-dahin pelayanen i tengah-tengah runggunta, khususna lebe i bas kegiatan PJJ ras kegiatan kategorial, enggo banci ilaksanaken kami alu sempurna, amin pe langa bagi si iarapken kita kal, tapi nen bagi si enggo-enggona, enggo banci banci lebih maksimal iakap kami i bas penampati tenaga detaser, nandangi kami runggun GBKP Sayung enda. E maka i bas kesempatan enda, kami BPMR mewakili rikut ras kerina ngawan perpulungen GBKP Sayung, melala kal ikataken kami bujur man bandu, kam kerina kekelengen kami, tim PI Jakarta Pusat, janah pe kami ertoto man Dibata, maka kam pe kerina kekelengen kami, sehat-sehat, rikut ras kerina keluarga, tetap kam mejuah-juah i tengah-tengah ate Tuhan, banci pe kerina pencarin pendahin ipasu-pasu Dibata, kesangapen tetap ialoken kam kerina i bas kegeluhenndu si tep-tep wari, janah tole pe kami i bas gelar BPMR runggun GBKP Sayung, maka tole nge kami ngarap tetap perkuah atendu guna nampati kami i bas runggun GBKP Sayung enda, i bas bidang-bidang si debanna pe, mbelin enda pengarapen kami, tetap isehkenndu penampatndu nandangi kami. Jadi, enda me kata si banci isehken kami nandangi kam kekelengen kami, tim PI Jakarta Pusat. Sekali nari kataken kami, bujur ras mejuah-juah, Dibata si masu-masu kam kerina kekelengen kami, tim PI Jakarta Pusat. Kami pe arah pelayan detaser i tengah-tengah Runggun Sayung si enggo itempatken kurang lebih setahun i jenda, ngataken bujur man bandu kerina tim PI Jakarta Pusat kerinana. Maka i ja i bas penampatndu secara pribadi enggo banci tetap igejapken kami. Maka Tuhan si nyuruh kam kerina nampati kami, baik secara pribadi, bage pe secara perpulungen kerina, maka melala hal si positif iidah kami. Jadi, i bas si enda pe la saja terjeng ibiayaindu kami, i bas pendampingenndu pe igejapken kami makana erdahin tuhu-tuhu alu tutus banci ilakoken kami. Sebab i bas kam enggo membiayai kami, i jenda ipindondu ka laporen setiap bulanna i bas perkembangan jemaat i tengah-tengah perpulungenta. E makana mbelin kal pengejapen kami maka tuhu-tuhu kam memang benar-benar mau melayani kami dengan sepenuh hati. Jenari enda pe jadi tekad i bas kami pribadi lepas pribadi pelayan, bage pe perpulungen pe, maka tetap tutus ate guna melayani. Dingen pe ertoto kami man bandu, maka i bas penampatndu ertoto kami man Tuhan, tetap kam sehat, bage pe tambah rezeki, janah semangat melayani i bas tim PI Jakarta Pusat pe banci semakin marak, gelahna semakin banyak orang yang mengenal Tuhan. Jenari tetap ka sitotoken mulihi perpulungenta i tengah-tengah GBKP Runggun Sayung, gelah ia pe banci sehat janah pe tambah ka kinitekenna, janah i bas pendahinna kerina banci igejapkenna lias ate Dibata tetap nemani ia. Enda ngenca banci ibelasken kami i bas tengah-tengah GBKP Runggun Sayung. Bujur.